Ayo kumto dei. Sém odokké nom ayopé tabisém mobidubo. Ayopé silokolokké no appíngé papa. Do:nyi Polo Karjing Karjang Ruksi Mérang appíngé pamolangka. Sa, darobtobo. Darobtobo kora, darobto. Sa, darobto. Tatík yésik lulík tagamalang. Sé kato dé, tatík yésé. Sé tarsin ayingé, tarsin ayingé dé, sé tarsin ayingé. Kadagbon, tíkora. Gunu gunu jarum, pakkom jarum, appíngé pamotéka, gunu gunu jarum, pakkom jarum, appíngé pamotéka, gunu gunu jarum, gunu gunu jarum, appíngé pamotéka, sé, tani sa, gunu gunu jarum, gunu gunu jarum, pakkom jarum. Tíkora, sém gégela, ammém kajat kere lamai. Yési tayé mélamai, ayopé yotpaye. Yotmamílo, appíngé pamaye. Ayopé. Supak nokkola appíng bí, aga aga dugasuye. No supak lomna gíla, appíngé tabis dém léngkanpaye. Tabis dém arado gayo. Léngkanna gato appíng kabeddopé. Tíkora tajapto. No tabis dém gégela, appíngé kekké konmílo no appíngé papak. Appíng bí, sombu gompé moasuye silokolokké. No alak dok sokap danggel agom no lupaye. Dagon tíkora. Sebenge. O no appíngé papak. Dé, lako kumpotoku. Sa, aikabo, aikabo, gíkabo. Ako, anyi, aum, api, ango, aka. Oi, élé gambí gídon. Gambí huda. Buronji, raja kami gogitokai. Lomna gogtuben. Raja kai, élé gambí gído. Gama, so na so. O, gambí solo. Kai, sob gísapoto. Atai, édém ayo moin poto kai. Hei, édém ayo mosito. Kai gama, sob gísato. Kai. Appíng ayam du. Appíng ayam du pung du. Gama, ayo lu. Raja, gainé agom kokki ngo nokko sob gín. Gama oko agomén, lukutoka. Agom dé sémpé raja, tatto. Édé, édé, margang koma appun mutun ayo kindak. Gama, kindak. Appun mo kapil kinmai. Ayo kindak ngo bím, kapil kinmai. Bím no, okai ko ipai. Bím ngo awo moila. Gípém na médung. Bím ngo kapasin torik suma. No mamílo, édé ager dém sékosin gerama raja. Édé ager dém, no sémpé gerpai. Bím no, nok asin aradop langapai. Kapé némnyémílo, bím no yamné ladanpai. Odopak, sé ngok mittup sé anji. Odokké, édé ager dok légang mírkong édé leji, nom ngo bipé, nom pénam kama. Gama, ngo yamné kor sapuri noye. Ngo agom dém tatkinma biduman. Agom dé, sémpé. Édé appun dé, ngok atér awom siman modung. Émpila bím, no kapai kapai idakkom, ngok ao dokké lapak rupai. Lapak rupai. No mírkongém kam médakji, ngo dé bím no mírkongém biye. Sugam, tiniali lo nom ngo bojerém ko mírkongém bipé. Gama, no ngok asin sok doying dém míludu. Airun doying gama. No dok légang mépénam kama. Ngo torik sudung. Édé appun dé kapé ipénam ji, ngo ayop kindak. Ngo no édé agom dém aiyop toríksudung gama. Raja, nok agom dém ngo airup tatlíksudung. Nom ngo popolokképé aiyop kindak. No mamílo sé agér sém sékosin gerrama. No kapé idaggom nondanna ngo aodokké édé Appun dém mote mote. Nom írko légangé ajjokosin mépénam kama. Gama, murkho doyima. Murkho doyima. Édé Appun dém ngo émpé kalíksunlu. No pak silo édé agom dém lula ngo méposilo. Ngo asin sé mépodung aipé, mépodung. No dok légang mépénam kama. Sé rajaké asin sok doyi dém no lubila, ngo asin sé kíngkíru mépodung. Silo kolokké édé agér dém no rajamé togap líkla, ngok asin sé airup mépodung, airup mépodung, o airup mépodung. No dok légang okkomsin mépénam kama, no asop duto. Ngo gípoyékubo. No mépénam kama. Élé tiniali élo nom ngo mírkong méddík lagidakji sukkam bipé. No agérém gerrop ngo dung. Sa. Aiye, aiye gama. No dok légang okkosin mépénam kama. Appun! Ei migom, dupotokai. O, noi, okko kapikan lukuka? Doyi dé sémpé tatto. No lang ngo dolung akolo gíya. Émpigela dé Appun dok légangé ngone pamínsunam dé ainé doyima. Odokké aro agom dé sémpé. Appun bí ngoggongké. Bík ruido no doyi dé sal dunam dé nokképé ainé agérma. Kapé émyémílo Appun bí ngo midangém tatla métung. Appun bí ngok ménamé. Appun Ali Aye Lígang do bí ngo midangém molai. Ei, no kindang. Raja! Jeyo, bagém aglégém sapoyo. Doma, dega komédu. Ei, Appun bí ngokképé okko no kindang. Appun ngonyi garado. Bíkkala ngokké okko doying duji no kinma. Ei migom, no dé doying kídím tatmílo no mittup dai ma. Okkom numa. Hei! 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 Ngok turé dudak sém, Appun mé papon na mésuma sém ikom bí, api nejin neno dedu kinsi. Kabla. Hey! Appun? O Appun. Okkona dé magbuti kora? Tabis na, tabis, tabis. Nok légangé sobo adorko kodan gela tabis ém pakka. Silo Appun no ngo aipé méparuyé. Tutir I love you, Appun. Tikor. Tutir I love you, Appun. Aya, aya. O, magbuti kora ngo kinto bosok tuto ngai apopé. No ngai aipé mérang mala. No gar dolu so kangkan nyarang mala. No joi kémpi ida. Galuk siachin gayu mora. Ngom pai bode magbuti kor. Appun. No ngom pe aipé mérang mala. No supang mikjem toka. Nom ngo supang mik mora aya de. Mikjem du Appun. Appun, aya de. Baboi. Mikjem du. Ngo Nawa nok babuk agom kírídém. Yampo ropé nok ainam légangé ména da agom kírídém ludan. No okkom na mé. Okkom pénam dun? Nolu médomílo ménam awo gela bitopén. Ngolu alamang. Édémpé mang awo agom dé. Bélé kédan tamet ko omodé okko aiman? No Guwahati poril dunggela dolung so gopan kipan omodém lamílo ami okkom na luyen? Ami okkom pusong? Ngo je Guwahati dunggela dolung konéng ko kangkunam dém ami réngamé mépoimín. Aya do opan mirém kinmang nani. No mémur dung awa. Ngo mémur mang. Oke babum lubilang. Bíkké díng mamur ko duji, ngom lagimam bilang. Ngo Mising ago kuyap tala doye. Ngo lupénam agomé eddobong. Awo. Dupoto. No kapila édémpé gídan? Gílat poto. Are, o yayo malang. O yayo. Yayo. O yayo. Kapi kan no? Yayo. Okkom yip tabla dun yayo bí? O yayom kinto bo. Édé Appun ké légangé yayo no médíra dun. Édém raja kai bí tatchek dagam dak midang. Yayo no odok légang mépénam kamada. O, matpora agom do édémpé. Nok tatom gíama poto. Odok légang méyo yayo no ajo kosin. Édé Appun nam raja kai ma tato bí bagi bo. Édém mongol yayo kai kai. Yayo gato ko. Kai. Édém mala dong dumpa buge yayo kai gato ko yayo. Ataya sémpé kal dutum kaboila. Tubum pana mumuna. Édé ataya. Ataya, sirong asin sé angrum méngguma bidung. Okko kapikan atai? Ataya, édé migom dé, karmuk gam ka omangam silo bím ngo. Bí ngom damkiton. Sé rajab kapin tani eji, bí aiyop kinmada. Ataya, édé migom dok légang no aji kosin mépénam kama. Édé migom dok légang kapipé lagidakji, ngo aiyop kindak. Ataya odok légang no méyo. Ataya doi sémpé. Édé Appun ké ané lusunan tu ataya nom Appun mé bilingai dakbong. Émkunamon ataya mépénam kama. Odok sin kabo mamílo. Odok sin kabo mamílo ataya. Appun ké ané dém. Kintobon ataya. Ataya nok agom dém ngo tatkin madu. Ayo mukito kane ko. Ataya doi sémpé tatto. Yes, atai. No ngok asin sok ménam agom édém ludung. Édémpé igela. Édé Appun dém ngok asin angara so leye. Édé Appun mé ngo paparuye. Paparuye. No odok légang mépénam kama kaiya. Sé maktum ké dudak so. Édé Appun dé kapé nok asin ara do punna dumop lagidak je dém ngo aiyop kindak kaiya. No mépénam kama, méyo. Eddoma, no lumurdung. Bottén kaiké gula duna asin dém. Kawan singmop lagidakji. Édémpé ipai. Atai, arungé. Édém ipai. Édém bulum mépénam kama ataya. Karbuk gam kolo supak gígela. Rusu gela. Ager kírídém silo yampo gerit pénam ataya. Lédumuko supénam kama ataya. Lédumuko sumílo ami bompagi ataya. Ngok agomém tatto ataya. Kintobon atai, ngokong méla agom nolu duji. Kabodak atai. Noluk doying édémpé. Silo yampo gade Karbuk gam ké ukum dém gígela. Rusu gela. Édé Appun dém kapé papénam ji, édé ager kírídém gerbom pénam. Nolukké okkosin pasapénam kama. Sé raja bí édílop duji. Nolum sékosin ukkílama. Édé migom dém kangkípénam. Édé migom dé. Méyo. Ngo dung ngo, ngok dudak som okkom sin mépénam kama ataya no. Noluk agom kírídém tatlík sula, ngok asin sé mépodak. Kai mílo. Hai, édé migom dém kapipénam ji, ngo pak kinda. Dupoto, supak sin nom ngo aiyop tatdu. No agom dém okkom na médu? Ngom tatpé lagimana anum tatto. Dupoto, siman dune no? Angu pokkom lupénam duda. Tattobon ané dé. No atéra do agom dém okkom dakji. Awo takai sikane na. Kapida, nom pida kom tura duye. Ami agom bang kabangop tura dung. Tatakbon ané dé. Dek sé aomang kamanggom, médír mapé, kangkanopé turra dung. Ngosin turyé, bík milbong dém kangkí ngosin. Abu dé sémpé itom kabomai. Bí mokaiko iparuyébo. Bík méngkamo démpé imotom kabomai. Bí mokaiko iparuyé. Aidak. Sé karbuk gam bí, kapé ipénam méji, ayo kindak. Al duto, édé Appun ném kapé ingkílík yeji. Gípé dubo. Gam. Aiyé, tetto. Ané dé. So guyém bomden tokai. Bomyi dobong. Raja dolík poto. Appíng aila gídungi. Odokké raja agom dé kapé, lugítoka. Gama, Appun mé siddík lulasin, tadama bidung. Ager dém oinupé okaiko ipairung. Oinuko okok ipai? Ngo bím angurupé okaiko ipam namanu. Tel tana togo sire tu nokképé lakké lakbugaibong. No dém mépanam kam. Édé Appun dé édílopé turra duyeji. Ngok mittup sé anchi mayé. Anchi mayé édílosin. Hei, milba kerem kerem raja. Koso, mencarong émpé, uye uye émna kamayo kindak no. Nom mírko lékangai mei meritu. Mírko édíla kindak nom. Hei, nolukké tatbékdang. Mencarong émpé, uye uye émmapé, sumnyompé gíra lendak sumnyompé. Okumamílo, sé karbung mémpé nom ayaman tanié, sé mopé sé sékusin kamai. Tatbékdang. Sé lonyi lom arang iso. Lomdanna, lomdanna ager dém gerbít raja. Aiyé gama. Sé rajak turra dudak so. Édé Appun dém kapégo ingkílík pénam mési. Édém ngo ayop kindak. Noluk légang, okkomsin mépanam kama. Hello, ngo school deri daggom ajuk toya polang. Aiyé, aiyé. Hah? Bole jeni lukkana. Hei, kaptun no? Ha? Nom mari ken no, nom? Raja, ngo nommai gongdo. Ngo sokka malik de koi Raja. Hei, nok légang ngo asin kidom lodi sé malung. Nora sé kai panggela, mitpan mana malung. Gokto na migom dém, ngo alak sokka silo nom, sékosin palama. Hei, kangkan né konénga. Nom ngo supak sila yok tatung. Nom ai main paman. Ha? Main paman. Aku mam raja mam pala nyaman tanya kamai. Nom ai main paman to. Nom dalo to. Kai, oya, bilang gue. Sir, no mayamílo silo ngokké gílenjukko kamayaboi. Sir. Aina gerdok légang ngo iyém bíddaggom posoma. Leni iyém bíkka. Aya. Sir, nom ngo édílosin manyoksulamai. Atuma Appun. Bulum mopusui tura dubong pénam ma. Orto kaman torop do. Kai, gílangko. Édé raja dok angké détko pítadakji ngosin kangkí. Appun. Séhen kaku. Appun. No sé kaku so gímínka. Atísin man kaka. Baboi. Aye kaka, aye buko bukang. Édé raja émnam kodé. Sirong o gípímangamílo kapé iyasong kaka. Bímala rumyang arang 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 sawam gípímang. Aye, aye kaka, mépénam kama. Ayo buko bukang kaka. Ha, ha. Aye, aye. Aye, aye. Sé Appun, ayo buko kang. Madu yo jambulum. Ayo dulang. Sa. Koné sé ayo dung aman. Pangamílo. Babu, tatun tanman. Babu, sob gílento. Babu, tatun tanman no. Jadu je? Jadungko, jadung. Ngo silo kindu no aiman tani komna. Ngo silo kindu no aiyopé. No ainé tani komna métona? No ainé tani ma. No ngok babu ma. Ngok babum supénam dém ngo aisudak. No ngok babu yamílo, édí kíkpé gímayai. No ngom awo umsuyo. Silokolokké ngok babu mano. No Appun bí kapito? No Appun bí kapita? No Appun bí airupé diktak je? Sékom ngo kapito? No agom dém ngo tatkin mabito. Tatkin mai no, tatkin mai. Migom. Gíbatdung no. Gíbatdung. Jaya no. No ngona modakom, ngo ajan koma. Édé nok murkong kídídé, okkom si minama kinnang. No édé mirem dé, réngam so kabomang. Nom dolu so posoma babu. Tayum dakpang no, tayum dak. Hei, no siman matu. Simatung ngo. Nolukko simatung. Nolukko ngo gíle cuko ka babu. Édé tukuna ngoluk légang simatung no. So ngo siman malamai. Ngo kapin tani no kinnang. Ngo kinnang no. Kinnang no. No kapin tani ji ma yo kinnang. Réngam sé moyun no tani no, moyun no tani. Édé no mittup dé laine méda. Aidak. No ma yo kittobo. No simat kabo. Aidak. Kana ngo kapi ji. Appun no lai ru sé Rutum ji ko kangkiru. Appun. Oh, Migom bé, kapikan Migom? Appun, ngo babu nanum lutér sugela ngo ukumolo ko gípakla gídubo. Ngo lékoda ukumolo gangge kumamna médu. No ngok légapé no runé píné kémpin ané abudém kapil mépakgel gen, no buluk agom tatto Migom. Royampo ngasodé amai. No démpipé émna méyé Migom. No gílattoku. Appun. Nok nappado lunennam agom appídé tatpoda. Émpigela ngonyi aipé ménam sém ané abu kapil méngkiman Appun? No démpé luyo Migom. No méyin suto. Nok ané abu, nom aimanék lumampé. No gílat kangku Migom. Ma Appun. No démpé luyo. No porin tani émala. No rékítík bétté porigelam no ané abu agom tanmamílo, nom amme yirka émala. Yirka moto Appun. Ngo yirkanamdé mémang. No mitpannamang Appun ngo. Mitpannamang. Baboi? Kaki, dupoto. Migom. Baboi, baboi dupoto. Baboi. Rorokké bí asi dokkol lagika. Yumaropé. Anying anyingé. Belan nalo. Lugemabo, lugemabo. Tabun Migoma. Silokko kalunan gemabo. Lumabo, lumabo, pé hidur kami edilabo. Bíro, no odok légang okkomsin mépénam kam. Ngo ko konéng kídídém mosumsul létakbo. No supak bomnaiku. No murkong odém aikangkanpé mosisuto. Murkongém bomtumala, bojéko murkongém bombitung. No attémsin méyoka bíro. Odokké, aiye. Odokké Arunachal mal bomtung, bomtung. Édé polo lalentoka. Lalento. Ei Maktum, édé gilas kídím laboto. Bíro, ngo ager démna médangné. Gíténg bélamé kabopé lage. Ngo édémpak médak. No murko légang méyok bíro. Ngo dumalang. आप चिंता मत करो, रुपया रेडी करके लाया हूँ। वो रिसोंग जी है ना हमारा, झूठ नहीं बोलता। आप प्लीज माल ठीक कीजिए, माल ठीक है ना, रुपया आपको मिल जाएगा। ठीक है, आप लोग का ऊपर मेरा पूरा विश्वास है। हाँ भाई, लीजिए। Ei Maktum, sé ngok Arunachal lok ajoné. Ayo kangkinjut. Risong, sé ngok lédulo ager gerné ko. Ame, aiye, aiye. No murko légang mépénam kama bíro. Apéné 10 tarik so no amílo, nom ngo mírkongém bojerungko bilíye. No ajjo:kosin moye. साहब, हमारा रिजोंग जी है ना, सीधा सीधी बात करता है, आप चिंता मत करो। Ei Maktum, élé konéngélém soblang ataka. Odokké, élé ko koné kíríngélém gari talén mésam líkto. Ei tiniali gari tokal. Lomna ka. Lomka. Sa, ménapé. Tílík tokai. भैया, माल ठीक है। Élé tiniali élé gari toyal dung, mésa líktak. Odokké, édé ngo OC dém luposul létak, nolu okkomsin mékunam kama. Lomna ka. Lomna. Kadakbon bíro. Olok arédé 10 lakh, 10 lakh kindakbon. No mírkong dém moninchi létok. Élémpinné íying kolang angok duda. Supak mírko dok doying obo. Odokké bíro. Doying bíro. No méyo ngo dung. साहब, आप चिंता मत करो। Bíro, sidé 12 lakh ko kato. Sa, no larík sutala. Gamké dudak so, kumsin mépanam kap. No dík ko konéngém lagidakji, ngo mélíktíl duye, mélíktíl duye, mélíktíl duye. Odokké, élé tiniali élé, aiye, ko konéng kírídém garil mésangam líkdan tap. Cha, no lomna na. Kai Risong? चलो, बोलो। आइए भाई, चलो, जल्दी करो। मेरा आदमी लोग गाड़ी पे वेट कर रहा है, जल्दी चलिए, चलो। Oi, lomna, lomna, mal, lomna, lomna. अच्छा, अच्छा, आइए। अच्छा। Hello. O, sir. O, ko kírídém pangam tubo. Lomna, lomna, lomna. Supak gari mangam tubo. No mépanam kama. O, odokké. Amia. Melen ka sém mírko sém latum toka. Ai, ai. Sém, noluk ager kírídém kalík sula, sém ngo bitung dei. Cha. Ladu parík sula. Sir, songa. Lomgam to. Ai, gípong. Cha. Cha. Dupo lo dei. Aiye, nu dupo langkubo. Kaku, kaku, Appun bí kamané? Kaku, Appun bí. Ei, okko mokang gídung no? Ei, gídung no? Agon diyo. Ngolu opané? Ngolu kurso gayo. Ngolu opané? Mire manuru. Lana sok gangku. Sok gayo. Appun. Appun dupo to. Paiye. Appun. Isa to paiye. Ngolu karisiyo. Ngolu mire. Ngolu opané time na kusi kami taniya. Karisi tani ma. Appun dupo. Isa to paiye lana. Lana garu. Okko kanu babu ya. Ei, ngo tíye ngo. Ngom sé guru. Nopak ngok ajoné. Appun bí ngokké. Appun bí ngo lairu. Oi, yayo. Oi, yayo, pala kabi kaso migong kaibu. Sore ma donna pakai tukala lagi duku yayo. Oi, yayo. Yayo. Na, na, kabi kaso. Oi, yayo. Yayo. Oi, yayo. Pala kabi migong kaibu. Sore ma donna pakai tukala lagi duku. Oi, yayo. Na, na, kabi kan. Kabi kan. Migong kai. Hei. Ego ni. Migong kai tuku. Kabi kan migong kai. Okol sampu tinggal gadung kun. Bisa tuku. Sé ko sé kapidun aropé? Simatune awa aropé no? No gíbat dumalang. Sé bulukkon sang. Hei, ngo simat, ngo simat tungko. Nolu pak ngom simat mo. Ngom simat mo dé. Nolu pak. Ngom si kusin dutu. Ai kamu, ai kamu. Ngo tinggi susi. Ngo tinggi tu, ngo tinggi. Ayo dé doyi dé sémpé. Ngo nom mélo ríksupé émnangé méldung. Ayo dé doyi dé sémpé. Ngonyi gernam ager dé kabotoman. Édé headmaster dé ngokkolok Appunmé ropé gumkangku. Ngo Appunmé palangi tomabo. Bí gípagai bokangku. Kapin ngo supak ayo dé. Raja, ngo airu mépul dungai. Émpigela kapil mélíktoku? Gíné agom kídídém supak lugola kabomabo. Méto édé agom kídídém supak. No kindan. Konérém supak morin boken agom ngokkol binamdém sapto. Édémar pipai. Aiye, ame kabe gé, supak no gípong kabo. Ayo gípong kabo. Sa, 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 Raja, sa. Ayo dé. Ayo dé. No mam, ai, no mai. Adi pagi dé. Ajon, kai bilangkuro? Ajon. Ajon, tu kai migom bulu bonang kuda. Kai migom sogupé gídu. Yakasi, sogup gídu. Nolu aidu? Aidu. Appun, nom ngo agom ako lupénam médu. Migom, nokké okko lupénam duda? No anna boi ngom lagimang émda. Ngokké angopé okkoi lupénam dubo? Appun, no hop duto. No okkom sin boyo? Té runé píné dumala. Ngo runé píné métin suma. Aropé runé píné duyamíl, ngo siddík miksi dínam sém. Oi Appun, kapil kapdo? Kapé lagimang, ngo dumalang. Polo arang sé nom motap gípak boying. No mépé lagimang. Ai, Sibirama, no sékom ríksul? Kapo kapo ai, silimangém pidan nadu. Rorokké yumana bai, asi tokko lagika. Nom ngo silo, nom ngo, lomna kídaku, lomna kídaku, lomna kídaku. Nom ngo raja ku bipé émna toka sullata, na ko so yame ríksungaldu, lomna kídaku. Lomna kídaku, lomna. Bune keso. Yame ríksungaldu, ngo raja ke bipé émna toka sullata. Hey, migom, no tattobon. Katobon agom dém. Éla Appun bí ngok gomké. No dé Appun ké rui tenggo tumpé na ménakom. Bí no papam na mésuma bí Appun alar mupam na mémapé. Kinda migom, bí ngok gomké. Hei, Raja. Hei, migom, agni. Agom kinda lulang. Agom ai, agom ai. Agni ngam satu mole ngok Appun mé no pala done. Appun bí ngok gomké. No kinda migom. Appun mé papam na no manying mangol duyo. No ayo mang. Hey, migom. Asin dé dugdu pai. Hey. Appun bí nokkama. Bettun kayongké. Kai, gitu. Bye bye. Bye bye, migom. Hey. Hey, migom, mangga sulake. Bí ngok lunam agom tanma binun. Hara raja. Kabi eri to. Bune. Kabi raja, hara. Bune ke lunam tanma. Bune ke mane hok glet tokai. Nok amasa ola anala sibe bengkol hok glet mo tokai. Tachu tokai, hara nok amana mane tachu tokai. Ajona, oko ajona. Lomna kikangku no. Lulung ajon jona jona hampika. Anying ijot kaman kídínga. Raja kap tala leta amna kindang malang nolu. Nok amana mane tachu to, hara hara. Nok amana mane tachu. Hara tatto. Nok amana mane dang amsura kap pada. Ola anala sibe bengkol du. Hara. Hara tachu to. Ato dé. Oinam tatkap to. Rakinam sobam sumyo kamdo kinda. Ngokko aiman, ngokko Appun mé bito. Ngo kangkano dubo. Babu. Oi Mirat, ukumel sekdun, gogito lom. Oi, tani duni ka sok lip botoka. Oi, lomto. Oi, okkom kaldun? Lome gogito. Tani dun kama, sekdun, lomto. Sekdun, oi, oi, sekdun, lomna lento. Lomto. Ya, kam bí solang ai, sob kísato kama, sob kísato, hate kola. Ngo kísangge mama napetia. Ngo ma Appun dém lubilang. Ngo aun míkong mitem rebam kabola. Ngo aun moyala gípom na mangkiyo. Sé Karbook gam bí. Bí médul si yamap toruk sumai. Kinda ko na pidea. Ayo tatkap to. Raja bí ayon ko man. Bí lapo nang mala. Bíkké bitopé. Okko aiman raja bí. Bíkké bito. Raja bí méjisin ko mala. Aro, aro gama nok agom apir aro émpigela ngo age osumala idu ngok agom apir kohin tanma. Odok lega apir kohin mayo gama. Ngo dumala. Ngo duman nokko okko. Oi, murkong. Édé murkong bito. Édé murkong, édé. Sé murkong sok ki? No omé raja kol bilang. Hei, dupoto, sabi. Sé murkong sé ngolu binapé, no mittup déna asinam dé puram dani pida. Okola bedara pai murkong sinara. Odokké. Opan karo la ta dagara. Agom lumapé. No aoda. Aiyé beri sida. Omma no ko kinma bisangkan. Sé murkong ayé kinma da. Sé murkong kapitan yeji. Ladip kinma kapitan yeji. Nom sin ngo kangkíyé. Hei, nom ngo ayé kinda. Sé daga sé murkong sé, karu kam sé, ona mikye, no? Namkan apindan dé. Tattaba. Hei, koniba. Aidak, nom sin ngo kangkípé. Nom sin ngo mamaye. Bí atin kone okko hin kinma ka. Sé murkong bí. Hei, nom sin ngo kangkíyé. Itu. Sé murkong bí kapitan yeji. Ladip kinyepé. Chulo. Bí atin kone okko hin kinma. Ka, bola dum no mitsi kumala. Kopé dégésing dungané na dili sanné sudém karek danom na. Kai, tolong napong kai. Kai, tolong napong kai. Agélo nok bao kai la dudak do silun ngange la mangai. Émpigela nok bao gílen nang kumala. Su, amme tégam nok kohin kato kumabo. Sanné singé mai kabek to kuma. Gípam na gílen nama je silu sopé bagampé. Amme nakuram tobo. Ising lige kato kumabo. Amme napagam tobo. Dupotok de amma. Supak pak gíto maje. Okko mil dung kaji ai. Odokké ngunyoka. Tabu taru ma yumrang nan. Ngo baik ko gípong kapé. Ansul dula. Lumnang ka, éle supak atarot. Salom to, hukum kalu, ami kupke. Ayo delo kucing be kuno. Ayo delo amo sino kai. Taleng kamu delo bol du moi ku. No kumsin be panam kamang ayo de. No ji kusin be panam kamang ayo de. Oko ako dulu, no takin na bitung ma. So asop takin ye no. Okkosin mépéna kamang ayo nok. Nom ngolu. Tolo tala topa, mépol lungko dolu tom nom mélík yeku. Mélík yeku nom. Nokkosin mépéna mékama. Oko ako dulu, no takin ma bitung ma lang nolu kagong kerida. Popur, popur. Nok nanumé, nok Bible, nok Bible mokito. Okko? Okko tangorya? No okko lubam na badu? Aroi. Ngo supak hangge gídakku. Nana! Sir, sir, drop poto. Kapika? Sir, kangkano nom school gídak. Okolo? Élé moro. Sir, gokto. Oh, ampun. Taku. 3 nombor pailém lapo takuka. Sa, lomka. Odo tettoka Appun. Lubomto Appun, kapika? Sir, ngok baboimé mélenlík tek, baboi bí nanu mokema, ngok baboi bí édémpin tanima. Kapil mélenlíkkumain Appun, mélenlíkko. Appun, émpigela, odokké doying sémpé. Sé Nitul bí, édílo anchiné sé típa maji. Mittup sé anchima, odokké bí ainé agerém germa. Émkunam, nok orungodé asin sok. Yak émné, sette émné, ayangko pamílo. Sé mittup sé anchiyé, kinnang Appuna. Supak sékusin kam, no ngok agom sém tanmílo. Supak sin élé nok baboiké gílenkunan makalang olok yapko, kedamna siggese. Okkom du, agom sém tatpé. Sir, nok agomém ludung. Appun. Longko nom ríksu podan dokkebo, kapodan do dokkebo. Ngok asin sé mami sulamabi. Nom silo ríksutak, airung kabo. Ainé longé silo. Émkunam ma. Appun. Kai, arang olopé. Gomto. Sir, no abar papa mélamai. Appun, édémpé lupama. No ngok bírméma. Tayen tanma. Sa, lomnilto. Gerto. Hei, Appun. Aida, aida, sé Nitul bí kapin taniji, no baila dup kinyépé. Aida, gangku, gangku. Odokké, sé Nitulké asin ménam dém édílo bimaiji. Nok baboiké makana wala gílengkula yapko sikka, kichula. Hei. Aku, 3 nombor pailém pomna kai. Sokko na? Hei, guru, sokko. Hat, mama ka 3 nombor pailém pomna. Hat, kamu sala. Mama ka. Yes, odokké. Odo Appune Tupune ma baboi dok case dém. No release, no release. No release. Tagapto. Tagapto. Come on. Tagapto. Odo Appune Tupune ma baboi dém. No release. Kindago. Ngo édílo mai chubaji. No release. Lomdaka. Baboi. No kapila kapdun baboi? Baboi no mayo. E Appun. E Appun. No sido tolok sare Donyi Silo kap so sare kan. Raja, no sin tani émana. Ngo majo gaya toi Raja. Ngo nomei kumdung. Nok létík soko ala kumdung. Ngom siddík ngaso dém biyubo. No. Sék lurang ngo nom aibo mam. Sék lurang ngo nom ayama émna. Nok légang mangkolo mani bosin manggo. No ngom aipé mérak émna lumílo, supak sin nom ngo toyal dung. Kai, kai arang olo, supak sin gíto. Raja! No ngom okkompé mérak? No tani mane? Nokké ngokké silo oko mérang asin yokpakka. No tani ma. No simíné. No simíné. Oh, ngo simíné. Ngo simíné. Ngo tani ma. Ngo tani ma. Tatto. No ayo tatto. Ngo mopéla. Ngo nani kapé sipakkang. Ngo kapé sab kudu si sato so. Ngo kinchai to. Sé mopé so tani émnam dé kamang. Oh, tani kamang. Simíné dung, simíné. Simíné dung, simíné. Odong, acho daga. Supak sin ngo dé logoné mépatí. Jem jem émna podong odo losi. Ngom séko sin ayala gogan kato. Apin kanon kap ngo dudago. Séko sin ngom ayala apin alum ko pin katoma. Lamba yupala dudak. Ayala sosina katoma. Ngo ayang émnam dém karpin ma. Tani émnam dém ngo ayamang. Ngo tani émnam dém ayamang. Ngo simíné. Oh, ngo simíné. Ngo simíné. Ngo simíné. Ngo simíné. Kai gíto. Ngo nomei kumdung. Ngolum tura dubote. No ngom lagi lagi. Ada. Nok édé kangkan dé ngo kabomang. Nok édé namil dé ngo kabomang. Ngo aro asi kino mai ko. Ngo nok aro asi tegi muna mai kinsuda. Undak nok édé namil dé ngo kabomang. Appun, kapyo, kapyo Appun. Ngo silo télé Donyi suttom nolu, ngo mittum tam kapla ko. Silo kolokké ngo nokké kai Appun. No ngok bírmé Appun, no ngok bírmé. Silo kolokké no ngok bírmé Appun. No ngok bírmé, no ngok bírmé. Nomei kumdung Appun, nomei suttom. Nomei suttom. Kaiye. Durokto kaiye. Silo kolokké. No kaiye. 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 Appun! Wah! Kapo, kapo. Nok ayang sémpé nilang ni. Supak nom mémur. Migom, no ngolum mémurdung. Migom yo. Ngo kindak, no okkomna luye ji. No luye, raja bí no méngo méngola, yenggap dungum na. Nai kapé. Migom, no agom dé mémurdung Migom. Ngo mémurma. Ngok amik sé mitchem kamang. Ngo miglo mada. Ngok amik sé appíngém kabekdak. Odokké Appun, nok sormo mitchi dínam dém ngo ayom kindak. Nok légang ngo ané abu agom tanmapé. Aidak Appun. Aidak. Silo kolokké nok lédulo ngokké okolam tingka kumo. Ngok ménam sém maying émna mépakda. Nom lékoda ngo ríksuke kumabo. Migom. mépaktoku, ané abu agom tatgela, ménam ngo ayang bigel ményoktoku, mirém ao gayang panggela. Kapé ményoksutoné ménamo yano, édí gayang binam dém ménamo yano, ménam nom ipansutoné, édí gayang bimínsugela, ménam nom ményoksutono, édí gaipé mémínsugela, o iya. Aliké kon késak do ménamo yano, ukum tungkon tusagai ménamo yano. Aliké kon késak do ménamo yano, ukum tungkon tusagai ménamo yano. Oino gege sungko do ménamo yango, iralu posunamai ménamo yano. Ménam nom ipantokuné, runam léko kumjonsunam dém. Ménam nom ményoktokuno, ngom mépamam siyé yendam dém o iya. Ajjolokko ménam nom ménamo yenga, édíl ríksulayekun ménamo yenga. Ménam nom méngkol gílabong, méngkol gígel kampol jilabong. Siyébong nokké légangé, aming miksém lodém díkolo. Iya, domír tolok takatang ménamo yenga, yakan mukang hilupto mébomsunama. Domír tolok takatang ménamo yenga, yakan mukang hilupto mébomsunama. Ajjolokko mémogel ménamo yeno, lotu loko mipanto ménamo yeno. Ménam nom méngkol gílabong, méngkol gígel kampol jilabong. Ménam nom méngkol gígela, kampo kampo lodém jilabong. Iya. Gípol gípé méyobong mébomsunama. Ajjolokkom mémogel ménamoyéno. Mikpan kupé méyobong mébomsunama. Ménamno mikpan tokuné. Édík ayang binsugela. Ménamno ményok tokuné. Édík aipé méminsugela mo. Iya. Bilmuk bané kébato ménamoyénga. Noresh bogamap keto mébomsunama. Bilmuk bané kébato ménamoyénga. Noresh bogamap keto mébomsunama. Ajjolokkom mémogel ménamoyéno. Lotu loko mikpanto ménamoyéno. Ménamno mikpan tokuné. Runam léko kumjonsunamdé. Ménamno ményok tokuno. Ngo mépama siyé namdé mo. Oi, asa duam tokai. Atai? Atai, sém paglíkto. Ai atai, ngo típongkema. Atai, okko kabikan, médír dém pimidang no. Atai, Appun bí okai lumatu. Luma, atai. Atai. Ngo silom kinsurun, ngoluk ager kídí sé édík aimaji. Édé Appun mé nolu ayap mémané atai. Ngo aipé ayap médang atai. Ei, taduyé, atai bokkom dui silo. Tolok sana duyé, bolong sale dungkune bidak. Ei, manying ai. Ei, kaya, no manying ai mar. Ei, no taduyé tanmai. Buranji, ngo manyingé maman. Ngo ainé kopak ludung kindak. No léko méngkal kangkíto. Nolu appíngé léko méngkal kasukíto. Ajo dobo ngoluk kanébo kamala, ngolu kapsi satak no kinsudang. Ngolum sékosin ainé lamtékol gírtomang. Ngolum sékosin ainé agomko luyirtomang. Taniyém tanipé méngkintoma. Taniyé kapidakji ngolu kangkintoma. Émkunamé Buranji. Ngoluké aiman ager gernam appí sém télé makana to gígela ngolu ludesulangkumayéné. Ngolu ainé agerko gerlangkumayéné. No kangol ludu. No siman matu. No ngoluk aiman agom kídídém télé makana lubi ha. No sipam nai madu. No sidakom nok sikol simin nama. Simin nama, simin nama. No sim sita ngoluk tatkol luyo. Atai. Siminpé lagima nolu. Nolu séko siminpé lagima. Wa terok siyé. Siminpé lagima nolu. Nolu séko siminpé lagima. Lagima nolu. Aida. Hai, dubo tobe. Migom, ajo dakbo tokai. Kabikan, okko lupénam dudan. Lukítoka. Ngok asin so lékoda émmém lupénam médudan no. Ma migom, no ngom agliyo. Appun mé ngo popupé imurém idaggom. Ngo dé supak raja bíma. Ngo supak Appunké kaiyé migom, kaiyé. Migom, ngok asin sé supak popupé aiman koiyang kídí kamang. Ngok asin sok aiman koiyang appídém Appunké amik miksidé bitpakam bomkang migom. No Appun mé mitpanpé namé poyo migom. No mé ngo kumdu, ngo agom sém léko méngkal kangkíto. Hei, sokami, berto. Wa yut tak kita, no kumdu médu. Migom, no ngom kapé iyén ito. Appunké légang nom ngo silo kumdung migom. No ngom kapé idaggom Appun mé no agom moyo migom. No sékon, ngom Appunké légang lupéné dé. Migom. Raja kai. Are, Appun. Kapikan, sopé gídungan? Nomul sikol gídung. Ngo migom ayop doyidém luyi. Émpigela bí ngok agom kídém tatkintoma. Bí ukum olok kaglela gílenna gípakdak. Nok légangé migom mé dekkoi lutung kíka. Émdaggom bí tatkintoma. Bí ngom aglíngai kang Appun. Raja kai, ngo édém bulum okkomsin méma. Migom bí aro aipé mémílo, émpéi ngom léngoko malgai. Ngo édém bulum méma. Ngoluk baboi mé makana tok laden kunam légangé pa ngo mé. No odok légang mépanang kama Appun. Ngo dumalang, nok kai bí dumalang. Télé magana tokké nok baboi mé ngolu omdan dala lenyiko Appun. No rok lega okkomsin moyo Appun. Popur mésin Murat bí. Appun, no dé Murat rok lega okkomsin mépénam kama. Édé Murat mé ngo silo pesudung. Édé Murat mé ngo kapeji no kinyépé. Nok ami kangkodo. Édé Murat dé ngo kapeji no kabegyépé. Aso duto no. Bím ngo antom bema. No rok lega mépénam kama. Ngo dung. ছাৰ, মই খুৰাৰ কাৰণে আহিছিলোঁ। আপোন, কি কৰিবা? তোমাৰ খুৰা যে অপৰাধী নহয়, মই সম্পূৰ্ণ জানো। কিন্তু কি কৰিবা? আজিৰ সমাজত ভাল মানুহ নাই। ভাল মানুহ বিচাৰি পোৱাটোও টান। আজিৰ সমাজত ঘোচখোৰ, দালাল, এই মানুহবিলাকেই জীয়াই আছে। যাৰ ধন টকা পইচা আছে, সিয়ে ৰজা। আজিৰ সমাজখন ওলোটা আপোন। তোমালৈ মোৰ বৰ দুখ লাগে অ'। কিন্তু কি কৰিবা, মই হ'লো এজন সাধাৰণ IC। ইচ্ছাকৃতভাৱে মই একো কামেই কৰিব নোৱাৰো। তুমি দুখ নকৰিবা আপোন, মই যিমান পাৰোঁ তোমাক সহায় কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। মই তোমাৰ খুৰাৰ মুক্তিৰ বাবে বহুত চেষ্টা কৰিম। তুমি চোৱাচোন, তোমাৰ খুৰাই কি অপৰাধ কৰিলে? এনেহেন অজলা অকৰা মানুহ এজনক অপৰাধী সজাই ধৰাটো যুক্তিসংগত নহয়। তুমি চিন্তা নকৰিবা আপোন, তোমাক মই সহায় কৰিম। সত্যৰ বাবে মই চিঞৰি চিঞৰি কম আৰু মই তোমাৰ খুৰাৰ বাবে চেষ্টা চলাম। তুমি চিন্তা নকৰিবা, তোমাৰ খুৰাক কাইলৈ লৈ যাব পাৰিবা। কোনোবাই কিবা ক'লেও মই নামানো। মই ফাইলখিনি পালোঁ, তুমি চিন্তা নকৰিবা, তোমাৰ খুৰাক মুক্তি দিম। তুমি এতিয়া যোৱা আপোন, অহা কাইলৈ লৈ যাব পাৰিবা। ভাল ছাৰ, আপোনাৰ ওপৰত মোৰ ভৰসা থাকিল। তুমি এতিয়া যোৱা, মই আছোঁ। হ'ব ছাৰ। হ'ব। ছাৰ, আপুনি এইবোৰ কি কাম কৰিছে? ছাৰে যদি কেনেবাকৈ গম পায়, আপোনাৰ অৱস্থা বেয়া কৰি দিব কিন্তু। কি অৱস্থা বেয়া কৰিব? ইমান ডাঙৰ অপৰাধীজনক আপুনি মুক্তি দিব বিচাৰিছে যে? কি মই বেয়া কাম কৰিছোঁ? হয়, আপুনি এইবোৰ বেয়া কাম কৰিছে। পলিন, তুমি বেছি উস্তাদি হৈছা। যদি উস্তাদি কৰা, তোমাক এতিয়াই উৰুৱাই দিম। তুমি কি বুলি ভাবিছা? এই ইউনিফৰ্মযোৰ তোমাক দালাল কৰি টকা ঘটিবৰ কাৰণে দিয়া হৈছে? এইযোৰ তোমাক সমাজ সেৱাৰ কাৰণে দিয়া হৈছে। তুমি কি দৰমহা নোপোৱা? চৰকাৰে কি তোমাক বেতন দিয়া নাই? তুমিও দালালৰ এটি অংশ নহয় জানো? এই ৰাজখোৱা থাকোঁতে SP হওক, DSP হওক, ঘোচখোৰ অফিচাৰক এই অজিত ৰাজখোৱাই মাৰ্চি নকৰে। ইচ্ছা কৰিলে তোক মই জেলৰ ৰঙা ভাত খুৱাই দিম। You understand? এইবিলাক নচলিব। Get out! Yes, sir. Appun, no baboi mé makana tokké gílen bolangkula. Ngo aidum mépodak Appun. Odokké édé migom dok doyidém no mitpan suto. Bí nom édílosin torík sulamang Appun. Bím ngo kumla kumla lukíka. Bí ngok agomém tattoima, gípak lagíka. Édém méto, bík ané abu dokki nom kapésin bí torík sulamang. Bík ané abu dé nom kapésin abimai. No gípé émna lumílo, dolu dok headmaster nom lapé émdang mala. Odokké dé migom dé, supak kapidun no kinda. Apo tínam bí bagrop dung. Apongém tím kapidakji, popélo no ngom katoi. Édé migom dém no mittup group ménggoi Appun. Sé dolu sok headmaster dé nom aidum kalík suda. No togé somílo silo yampo ngo dé headmaster dokképé nom midangém mobipé. Okodok aimané headmaster dé. No dé migom mé mitpanto. Édé migom dé nom turbo konéma. Odokké nom bí kapésin torík sulama. No torík sumílo, no gípé émna lumílo, silo yampo ngo bíkképé midangém daranna biyé. No gípé émmílo, silo yampo nok baboi mé ngo rusupé. No okkom no. No agom no ayo lukítoka Appun. No tatdakbon, ai. No lukítoka okkom no. Kaiyé, no okkom na médakji. Édé ngokképé aida. Angupé ngokké okkoi lupénam. Kaiyé, ngokké angupé ménggopénam kama. No okkom na médakji, ngo édémai torík supé. Ngo kindagai Appun, no ngok agom taiyé émna kindagai. No ngok lunam taiyé ru émna ngo kindagai. Émpilai nom ngo tatka Appun, aiyé, ngo supak bayo lupo supak dei. Ngoluk yamné kapdubo. O, Maktum bí solo? Ei, aya, sokon gídungane. Oto terrace potokai. Aye, ayo. Maktum, oko agomang, dukan kítoka? Doyidém tatmílo, kémtan do umé doreng. Oko. Oko agomang dé? Ya, ya, agom dé sémpé. Ai, kai takar bí, 10 master gela. Émpí yamné lapa mada. Okko bí toma ya, ya. Anyi, anyi. Gílen sukko kamabo. Oko agomang lupé émna médun no? Ya, ya, doma. Ngo tani appíng kinda. Odokké télé télé karbu gam kao. Ya, ya, ngo lulunge mabong. Ya, ya, anyi. Master rupa sumapé. Émpí yamné lapa done. Méník tuku ya, ya. Émpí yamangém kala duyo. Émpí dei kana yamangém. Méník tuku. Duma ya, ya. Ngo sémbulum okkom tatbíkdung Maktuma. Aroni misteni agom sé. Aro ya, ya, méník tuku. Édé mulumé kala don. Dakjere mom lagima. Hui. Kapé yamang gori pato ne ngo. Méník tuku. Dukko okko pítoman. Émpí yamném ladon. Anyingé okko pítoman. Méník tuku. Ami yiri yiri manam yaméré. Hey, master, dupoto. Hey, master, ajjok dupoto. Migom, okkom lupé médun? Master, nok nédé aipé idak. Master, nok nédé aipé idak. Oi Migom, no karém lupé émna médun? Ngo tatkin mabiduda, ayop luktoka. Nok nédé ngom moyutto, ngom Migom moyutto, no kindang. Nom moyutto? Hey, ngom, ngom. Hey, master. Nok nédé ngok asin arabo punna punna ikno kindang. No bumura bat gela nala dém tílungi. Aidak master, aidak. Nok ani yamnédé aipé idak master a. Ayop dubolang master. Bye. Tulang dei master a. Oinu bumura dengala, ala dém mupa. Okkom tatbék sudun Sirong? Ngom nédé bí moyutto. Oko agomang? Ei, kamane. Sé oying lang apotaku. No gídungkubone? Gídungkubo. Sé bur okkon? Alu gutiyéné. Piyasém bomkumane? Piyasé dungapé malang. Kama. Mikpané sutoda. Aiye, yampo bomyeku. Ei, éri okkai? Déna Migom bí lamtélo. Ei, édém bulum méto, kai arang olop gatoku, apin lenkabo. Lenkang ibone? Sa ampo mílo. Ngosin kanong gamdunna. Ai okkom yonsutang ném. Aipé nampodak je. Ei, nom ngo agom ako lupé émna médung, no tatpé. Oko agomén? Lukítopén? Aba, nokkém tatman, sékkém tayin ngo. Ngonnik siddík aipé méngku araso. Muglíng asaré sarara, sarpen bomloka. Oto kapíyén? Okkom silo mépímanam agomko luto je. Ei, nok milbo si okkom sin kinmamnai médak no. Muglí dé méto. Taré motoné yuna dakkom, ngo yegaya sim, édílo sin yunpenna. Arorang. Okko, nok milbo sém, nésin dogoné, sobo sobenémpé médak. Master ya master. Édémína. Ngo posodak kindan. Aba, nok posopénam okko sin kama. Sa no supak yuktobo. Yumang odapé no ngom dosupo pai. Sa, lékongko. Sok, lomto. Hei, édémpé lupadone. No ngom sinum dosuk mamílo ngo yupgengema. Lomto, lomto, lomto. Au. No master dém goktoman. O, élém gídobo. Master, so gítokai. Ho tettokai. Ai, ai. Odo master. O, sé. Aiye, aiye. Master a, no sé dolung arang song master é. Airu bainé doying. Émpi gela, no dé appun dém lanam dém. Ngo méinsulama. Migang Panyang, no okko agomém ludusong, ngo tatkinnamapé idung. Mastora doying sémpé tanmíl tatgapto. Sé Panyang bí nokné édém midada lapénna létagai. Koné dok sau sobab aimala. Édoma, bí dek kola dulo. Hei! Émpila ngo ao dokkop labitoma. Ai nolu okko agomém lupénamé? Ayop lukang toka. Doma. Mayo. Tílíkto. Títo. Hei, mépénam kama. Títo. Aiye, aiye, aiyepé. Agom dé doma. Agom dé doma. Bí dek yamíl dulo. Hei. Sém kato mastora. Sé yala sém kato. Sémpila. Émpin nangém mépakto. No iyé ngom sopé goglík gela. Okko agom arko lupénamé dun. Ayop lukítoka. Sémpila latoma bím ngo. Sémpila. Accho mépakto pa. No mastor mala. Hélé erang lo yamnam lado. Nokko okko píram. Supak sin nokkol gíné koné rempatí dumala. Accho mépak gela émpin nangém. Manying pil dupakto pa. Ara agomé, Panyang agomé. Émpin nangém lado. Mépakto. Populo ek bepari ko. Supak raja dé. Ei, no iyé arom ludutu. Ei mastora, sé Karbuk bí ara agom lumané, édílo misa agom lukítang. Édoma mastora. Supak édé raja émnam dé. Supak sin. Gaiki émpé. Gaiki émpé. Tetbom dan natu. Mépakto no. Supak émpé tuku. Hei, tapi yang numi kaju do. Mépakto. Hello? Are? Appun? Oi Appun! Appun! Sé bulu okkon? No kapídun? Ngom kapípama? Migom. No kapí sémpidun Appun? Ngom simote. Ngo kangkítoka, ngo séko sin. Ngo migom, okko kapíkan? Sémpipama ompé? Ngo turra turmamo. Sé mobu sé ngo turra turmamo migom. No simatune? So kagere? Kai gítoku. Tani sémpipadone. Lukíto Appun, no kapí sémpi? Sé okkom luton no, lukítoka? Okko kapíkan? Ngom migode. Aipé aidagai. Gídung kubone no? Tayo no ngom. Ala nok milbong kídíng tattaka. Okko arampé ludun? Kai arapé gatoku. Hey! Okol duton édémpé? Nok milo kídídé bisulang otíngka. Nok milo kídídé. Kapídun no, simatdune? Okko simatdunge. Hey! No. Kapídun no, simatdune? Nom legat. Nom ngo sir kapíye ji kasulang. Milo talelo milo mane. Hey! Ade. Den kangku. Aya. Bine de. Hey! Balik de kapídun no. Aya. No karal dub lagi ba. Amya maladem bigela. Noi, no gyan asik demi. Gosop gawam lagidun. Kangku. No atar kídí okolan? Okolan no atar kídíde? Hey! Okolan. Ade. Ade. Nokkai pemana ko tumne kinamulo. Kono labagai. Hey, out! Habla duya. Nakoda no tulak kuma. Kampina nare man na de mingo. Nana. Hey, out! Kekangkong tumala. Hey, no. Hey, hey, kekangkong tumala. Hey, kekangkong tumala. Tatkinun, tatkinun. Hey! Kangkong! Hey! Kangkong! Ade! Kangkong naman! Ade! Kangkong! Noi, musi sa sinto butane. Hey, nokka minun kangkong! Nomu mutane. Mutane nomu. Hey, kama. Kama kabla tu no. Lamna hangku, hangku tumana. Hangku. Lamna kutu kutu. Lamna hangku. Lamna tu kene kutu. Ayin kama na. Awa, gíkangku. Okko kapítan nolu da? Yamang. Daptoka éma. Apin daptoka. No, ayi sé. Ai, ayi kamanga. Yamé do onto asiné oda kuno. Aru nyang lo gubala sibe. Ai, no, sibe tanya, gangkangko. Ai, awa gatuku. Aru mi sibe ne nyanga bakto. Pas no ko gubala teku mura ai ne du. Ai, yamé ngom. Sapi ipatana yamé. Kaku. Kabe yamé. Édém bulu ipama yamé. Gatu karang ko kai. Ngo dumala. Ngo kangké mala supak buka pingi. Yamé. Dupoto yamé. Yamé. No kapé tatkin? Gílatuka. Sané sukki. Migom. Ngolu ukum oloplo koda gílatkumabo. Oh, édémpé. Aiyé mílo no mépenam kama. O gílík bigo. Kai, gílangkuboi. Nok ngasodém kadusupa Appun. Kai gílangkuboi. Tani turra duger sémpin ager gerdoné. Kai. Ngolu koda gílatkumabo migom. Édémpé lupama Appun. Kai, gítoku. Oh. বাহ, বাহ, বঢ়িয়া, বাহ। No yékpékí dornyiémpé lékosunamdé kapu. Ammé ludagai, ngo arompé mémangai. Ngo sirong kabeksula arompé mémangai. Kapo, cinema lok hero heroine lé. বঢ়িয়া, kapo. Master, no agomdé lubu. Appun mé ngo. Kindak. No Appun mé. Airu aipu. Émpigela Appunké alangdém muyukgela no ngo masikdém biduné na. Édém ngo kapésin méhin sulamai. Never. Lagimang. Master. No aipé kíkpé gídung. Agomdé édémpé ma. Sisa lura séko séko aipé mémai. Appun supak no gongké. Master, no supak angu ménggoyo. Don't touch me. No agomdém lumurdung. Bím ngok nélam. Ngo bím kapésin toríksulam. Bím no ayo gíbokang. Bí nokké popéka aipé ménamé tu. No sé nyumako yubogela yampo roinukolo bitokupén. Jhamela finish. Master! Jaya! Hela agomém lupamayo. No agomdé lumurdu master. Please master. Édémpé ma. No mémurdu master. Hey, ngok aglím samango dapé. Sokké lomdanna pakbokang. Bulu néngélok duktalém ngo aji kutkara suladan mabo. Bím sokké lomdanna pakbokang. Migom. Sok ajiko sintakla dula mabo. Mama sokké pakboteku. Ajiko sintakla dula mabo. No kapil lom lagibo? Gunong ménamé da. Gunong. Aidang master, no sin longok pasi. Kai Appun. Satu. No, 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 no. Gunong, gunong, katup suludan no. Yampo akoném bila. Appun, kai. Master. Okom dakto dakto. Gunong, gunong. So lékoda tuang pemama. Kai Appun, satu. Oi gam, duye kamai sok gílen tokai. Oi gam, dun kaman no. Kapikan Raja, no sékom bala nampa jangang kudu. Édém ngom no lupanai ma. Édé tani asin kamané nokké. Simin asin kané, milboram sok goklen toi, gokok tagam toi. Oi gam kamané no. Dune kamané. Hey, sékom sékasum no. Oi ngo jedung, silo kolok keno. Édé Appun no émana miki kamulo, nom ngo. Odokké, édé nokké ona miki, miratam sin, wem sin ngo turpé mémai, mangkap sulan no. Odokké, sé raja ko turdo takam so, nokké télé talé tokké, takar tém karet pém namanam, manyirém sin, madilo sin mapur momai, mangkap sulan no. Ayo mangkap la duna. Nokkém pino onam bike odo salla. So botta botta bral kangkudon. Yak paman salla. Hey! Thai karaja. Sé airupé ainé siné démpé agom lul gangkudon. Atai élíyém pangkon dé gídobon. Atai élíyém botum ikém tumbomna dudakbon. Kinakon atai. 10 master mépak gela, pak élémín bargabla dungku. Édémpé atai. Élémín bojarém piné dé. Émílo atai ngolukom payen. Ngonyikom paye atai, kapil pamai. Hei. Hei, okkom duga nolu, okkom duga. Hei, hei, okkom duga. Hei, hei. Okkom duga. Okkom moyo subo, table tani, kai gítoku, kai gítoku. Hei, dubo, dubo, tani kena, tatpoto. Tas kerina mépoto. Él margang kérang él. Raja botum ikémpé, Appun no yupomna dunam dém, nolu okkom daka. Ai nolu lukuka. Sé dolu sé, ako sini kama. Kami kabeng mane. Sé dolu kaboto mabo. Pak panama. Ngo gogibi bala. Tatpoto pé. Ngo ba gogibi, émpé gíyépém nolu. Ajjo dupoto nolu. Sirasa okko biburto. Nolu na tat. Sékké ké luirubar tatla. Appun ké mibong si mébang. Supak sékké ké agom tatla. Ragama tatpoto. Appun sirasa si mébang. Dupoto. Édé aimang agom luyirna dé. Séko sin mang. Édé osi dok kena gamdok agomo. Nolu ilarang mulo édé osi dok gamdok ito mang. Bulu pagai mana kita biar dé. Sirasa mang. Édé agér kídí okko sin mang. Ragama tatto. Sé dolu sok kacho dono mang katem ko pangdar ngomang. Édé gamdé. Sé Appun kérasé mang. Sé Appun kérasé okko sin mang. Akko milo osi dém lang gamdé ngkapto. Okko sin mang. Sé Appun kérasé okko bimunto. Bulu bangun aima bine dé. Bulu sirasa kapi mang kologa. Akko milo. Édé gamdé ngkapto. Akko milo. Kai. Babu, no ainé agérém gertoma. Nom babu émna gokpénam dé ming aida. Sumo puse tura dupé. Tani ayang ko lagi dé. Télé doyi polo lolala. Nokkum si lesina babu. Sumo puse tura dupé. Murkongém lagima. Murkongém lagima. Tani ayang démpé lagi dé babu. Ayangém relama babu. Migom. No ngom mainchuto migom. Ngo okkom si kinchutoma. Ngo murko talel dula taniyém kangkintoma. Régama nolum sinapagam ko. Ngo imursuto, ngo mainchuto appu. Nolu mai kokto. Ngo sirong kinchuto, murkong kokki okkom si bulato. Tani ayang murkong kokki bulama. Ngo tegi more. Okko kapikana sé bulu? Régama dupoto. Okko kapikan sé bulu? Okko kapikan? Régama, okko kapikan sidé? Okko kapikan? Régama Isor émdo. Régama édémpé ipoyo. Édémpé ipoyo. Ngo nolumai kumdung. Nolu édémpé ipoyo. Appíng dupoto. Régama nolum ané loké sugabla kumpabo. Ngolum mainchute. Édémpé ipoyo régama. Nolumai kumdung. Nané. Oke babu. Ngo mainchute. Ngo nolum mangga bibila toma. Ngo mainchubila. Ngo silo régam kangku sé Appun ma. Appun! Appun, Appun, nom ngo gíríksukol gídung. Sé Karbuk gam kélang osidok luirki. Ngo nom aipé imurém ito Appun. Amik luirki ngo okkomsin kinsutoma. Ngo méinsute Appun. Ngo méinsute. Appun, no ngo méinsumamílo, sé ngo mopusai tura dupomaye. Migom. Raja. Odokké kaku, nolusin ngo méinsute. Ngo Appunmé gíríksukol gídungku. Kaku, nom ngo kumdanna ludung. Ngo Appunmé sukkolokké okong asudémsin bigema kaku. Master! Ma master, ngo Appunmé kapésin bilangkuma. Ma, Appunmé ngokongké. Appunmé ngokongké. Appunmé ngokongké. No kapésin Appunmé balama. Tatakbon. Ma migom ma. No démarpé ipoye migom. Ngo Appunmé gíríksukol gídungku migom. Nomai kumdung no sémpé. Migom, édém migom. Dupoto migom. Gamílo, master sé turpé mémai ngo. Migom. Migom. Migom, mélíkto. Appun. Édémpé ipoye migom. Appun. Mélíkto. Migom. Bah, Appun. Kapo. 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 Hey, master. Master. Haidag Appun. Master. Sé mopuso tura dupé araya démpag lagidag. So mopuso duné asin asin tani ngolu. Airu méjoné Mising koné Appun bí. Sikkai néngé. Milbo dé dekko aimanggom. Sijon turjon yemna ména gíko milbo dém kapésin mitpanma master. Kangkíto master. No ludagai. Appun bí ngogong gomdak. Okolom. Bí supaksin noggongko biladung master. Tatto master. Bí supaksin noggongko bilu. Nomong médak. No angu méyo master. So mopuso ayang ardé béttiyadak. Master. Master, nomé ngo kumdung, no ngo méinsute. Odokké Appun, nonyi ngo méinsubilang. Silokolokké nonyi aya mínsula dulang. Master, ayangol dubolang. Odokké ngo ménam sém, manying émna mélang. Sa, ayop dula.